Okay, game 2 na to mga birds. Pildi sa game 1 ang Team Reggie Elmer o Gapon. Kini game 2 na. Apon. Apon again. 3-shot combination ni Apon. Sagang. Bang! Sharon Kunita po panghapon. Di mo dutlan. Ono 0 na. Ono 0. O atong organizer ng atong bakbakan na si Black Mamba Ruiz o gato ang promoter si Jimboy Sukiti. O gatong battleground na ata diri sa Lusimba Court, Pardo, Cebu City. O na atong battleground. Servisyo. Tukod. Sumabit si The Black Mamba. Servisyo Reggie. Piang si Antoy. Dos. Pila na dong? 2-0. 2-0. Reggie serving para Tris. Out ball. Too strong ang tira ni Elmer. Mga birds, in attendance sa itong bakbakan na si Champ Anton Raga, world class billiard player, Philippine top billiard player mga birds, si Champ Anton Raga. In attendance, di na matabas-tabas mga birds ha. Out ball. Servisyo hapon. Yay kadiha sagang. Reggie overhead away from home. Atang mo lang. Atang mo pula. Atang mo dulu kasi. Servisyo Santoy. Hala kadiha. Lah. Elmer binumba sa area ni The Black Mamba. Black Mamba again. Want to destroy. Giant Carpillari. He reloaded shot. Lah, kagahi. Igualis dos satu skora, igualis dos. Bola sa Team Reggie. Igualis dos na mga birds. Kining game 2 na to. Para bawas ang Team Reggie ni kay Pildi slash game 1. Wanan namato na. Klah. Toko dia pun. Sao di Jankar marua. Bang! Yay! Wild shot coming from Elmer Cabusas. Iguales dos, side out. John Carl serving para Tris. Ayay, Ruiz. Santoy Labra. Ruiz. Out ball. Ang corner shot ni Reggie Caban. 3-2 na, 3-2. Isang puntos ang kalamangan. Reggie. Reggie again. Going for the kill. Bang! Brilliant play coming from Hapon. Dos. 2-3 satu skora 2-3. Servisyo Reggie para igualis. Win. Bundakan sila pirmi ni Ruiz
Servisyo Ruiz. Jankar. Yay! Kaniya kaamang santoy. Bundak na sad. Grabe ha, di makaon. 4-2 na. 2 puntos ang lamang sa Team Ruiz Santoy Jankar. Game 2 of the main event. Pasok. Servisyo hapon. Ala, overhead. Santoy. 4-2, servisyo Santoy para 5. Reggie. Elmer. Isibo lang muna. Reggie Kaban. Overhead shot. Answer by Elmer. Nice defense coming from Jankar Pilare. Ruiz bombing. Pokot. Side out, side out. Service Wilmer. Reggie, namugha oy. Ipagawas na ni The Black Mamba yung secret weapon. Yay! Jankar! My goodness, kuha pa. Tanggang gyapon di madutlan si Reggie, gimukbang lang ni Reggie bang. O kabangkas pa sa overhead. Cuatro dos bola dire. Servisyo Jankar para 5. Puitis. Grabe lethal kay servisyo ni Jankar, di makaon. Makahilo 5-2 na. Kini para 6. Puitis. Grabe bugata 6. 6-2. 4-point lead in favor of Team Jankar Santoy Ruiz. O kung giguto mo sa inyong biyahe diha along SRP Road, drop by mo diha sa Kan-anan ni Maria diha sa Kansuhong, Talisay City. Kaon mo diha sa Kan-anan ni Maria, lamiana diha ang ilang mga putahe. Diha ang karkar lechon, sa diha mga putsiro. Lechon kawali. O humba o balbakwa mga birds. Daghang kapilian diha. Kaon mo diha sa Kan-anan ni Maria. Side out side out. 6-2 kini para 3. Servisyo Reggie Kaban. Corner. Pasok ang counter shot ni Ruiz. Tagay na putol-putol. Kali naman kayo sa mapaw. Lagi maigo man tagay usay ang bola mga naman. Bato. Hapon again. Santoy. Perfect shot. Dos size. Bola sa Team Santoy Ruiz Jankar. Service si Santoy. City na. 8.
Wala binaon ang Team Reggie Hapon o Gilmer. Tambak. Pasok. Pila na dong? 9-2. Last 3 na. Kang. Uy, stock mo ni Reggie. Gidagga ni Jan Carl. Naka-counter si Elmer. Pasok. Nagbola nito. 3-9. 2-9. Servisyo, Elmer. Hapon. Ligwat. Pang. Di madutlan si Jan Carl. Nakabalit prop ni si Jan Carl. Pigtos pa Jan Carl. Di mapunit. Nagulit trip. Gabalit prop. Jan Carl. Di pa madutlan. Noy ha. Kini para Jis. Buen. Jis dos na. Ana. Din ani madag ampo ni. Para tudaks ni. Ini para unsi ni ha. La. Susan Rosis. 11-2. Last ball. Service Jan Carl. Daog na, daog. Tudaks. Ang team la Reggie. Hapon og ni Elmer. 2-0 na. Congrats Shantoy Ruiz o Jan Carl, sila ato ang champion sa atong bakbakan diri sa Lusimba Court.